Kulokmung kwrwi keboni dang, kulokya, kulokya, kulokya dang, kulokmung kwrwi keboni dang. Ayang thangkai bo, ayang bo rang, uyang thangkai bo, uyang bo rang. Joto jaga no rang ni no kam, kulokmung kwrwi rang, kulokmung kwrwi rang. Chakri khainai mas kabar chanai sal phaikai bo bo chese. Chakri khainai mas kabar chanai sal phaikai bo bo chese. Kulokya, kulokya, kulokya rang, kulokmung kwrwi keboni rang. Kulokya, kulokya, kulokya rang, kulokmung kwrwi keboni rang. Ayang thangkai bo, ayang bo rang, uyang thangkai bo, uyang bo rang. Joto jaga no rang ni no kam, kulokmung kwrwi rang, kulokmung kwrwi rang. Gwnang hinjaknai bobo rang naio, tebo de gwnang wngno. Gwnang hinjaknai bobo rang naio, tebo de gwnang wngno. Kwrwi hinjaknai bobo wanao, bahai khe choli langnai, bahai khe choli langnai. Kulokya, kulokya, kulokya rang, kulokmung kwrwi keboni rang. Kulokya, kulokya, kulokya rang, kulokmung kwrwi keboni rang. Ayang thangkai bo, ayang bo rang, uyang thangkai bo, uyang bo rang. Joto jaga no rang ni no kam, kulokmung kwrwi rang, kulokmung kwrwi rang. Nokni bai kaisa nangkukmani tai kaham kokno abo kaisa giveaway rwjaknai. Aboni bagwi norok to saimana, latest shop hwnwi kaisa tongo abo, cashback mano. Hwnkhe norok bahai khe abo participate khainai. Hwnkhe norok o video ni tola o description box o norok aro latest shop hwnwi apps tongo, apps no download khaidi. Download khaimani pore norok aro nukgano download khaidi to khaijak, abo to mane kwtal khainai khe khaidi, tongjak to kono ya. Abo khaikhe ang pore install khaibaidi, download khaibaidi, ang pore register hinwi tongo. Register khaidi, register khaijak khe khaijak, register khaimani pore norok aro kwbangma website tongo, Amazon, Flipkart, kwbangma no, abono norok je japhano habdi, norok tabuk Amazon o habwi thangno, Go Store thangno, Go Store thangmani pore norok Amazon o habmani pore je kono kaisa kisu manwi, abo to nogo tongtwtwi no online mang se shopping khaiwi manwi rok. Je kono kaisa 100 taka ba 5 taka je kono manwi kaisa order khaidi, order khaimani pore norok aro 48 din ni pore norok o nukgano, ang pore cashback sokphaino, kaisa reward hinwi tongo, Amazon reward, aro direct aro thangano latest shop o, latest shop o thangmani pore norok phaimani pore abo norok ta kaisa link o habdi, submit latest shop hinwi tongo kaisa ID, ah jaga thangwi norok latest shop ni ID norok ah jaga click khai, copy khai norok rwdi da. Ang pore norok 30 din naisingdi, 30 din naisingmani pore mankha, mankha, maya khe maya, hainsi norok shopping, online shopping rok khai tongo kha ba, haino khai rwna tam tong sa bo, o kok khai da. Norok khe uansukna ang se gift rwnai hinwi ang ya, abo YouTuber kotor kotor rok se gift rwnai hinwi ang chini Tiprasa rokno sai mano khe. Ari, tabuk no channel no subscribe khai khe subscribe khai rwdi kisa. Mai sini na sini, mai sini na nini kosto bo nangya, rang bo thangya. Yak bai. Ai khe sini khe kuphur khe bwspa khe ang khe tei mondir ni bel tongo norok aro abo sini di sini khe to ani kalbari phuru musuk tani se chalai norok nukliya tai norok. Ang bagwi sini nai ai khe sini nai already khe nus nukha ta ani kalbari phuru. Oro nayok no gunda, o gunda no nayok no siri siri siya khe no gudok.